Peunasaran nyoe teungku putéh, nyoe ureuëng ijo sang Meulayu. Lôn deuh lôn deungoe meunoe ma hana lôn peurom. Bék lé tahe, meunyoe peureulée neuk tanyong, pakon nan droeneuh meunoe, pakon hi meunoe, nyan teuk. Jeuet WA, jeuet WA, hana peue. Nyoe keujadian lam masyarakat tapeugah. Na ureuëng dikala rhot ujeuen mantong tiek aneuëk batée u langét. Kon bak Tuhan. Dan deh kon bak Tuhan tapeugah. Nyoe kon ban rhot ujeuen, nyoe bék lé ujeuen kutiek aneuëk batée. Na ureuëng nyang tiek kolor cobong. Peue peugah bu nyan? Tatanyong keupeue tiek kolor, ngak pirang. Lakoe pih saboh baréh, peurumoh pih paih. Kai lakoe hana muphom, kan tapeugah lé ureuëng inong, syirik, tatiek-tiek barang kapeue nyan seolah-olah kolor nyan ék ibi manfaat, ék ibi mudarat, syirik nyan. Kon lagée lôn kalon bak teutangga kamoe teungku kan, asai ka ujeuen nyan geutiek lu kolor gobnyan idong ujeuen. Kolor kiban, kadang memang kolor-kolor hantom meurah. Ujeuen beu-o irah. Nyoe reuloh tauhid mim tuan, reuloh, reuloh. Bék peugah droe ureuëng meutauhid. Jameun na teuingat neuh, peue lom droeneuh binéh laôt sinoe. Na teuingat droeneuh jameun yak sie ulée keubeue binéh laôt. Peubuet, peubuet. Alian bloe makanan teungoh malam, poh 2. Biasa ureuëng inong teungoh mumé, "Bang, neubloe lé hawa lôn mi." Hana ibeuha lé hai meutuah poh 2. Neujak u Bireuen. I Bireuen na teuhah. Meunyoe lakoe-lakoe göt teutap geujak. Toh geudeh geubloe jih, "Bang, peugöt mi saboh." Peue jeuet jula that nanggroe? Hawa gob, hawa gob, peugöt ju. Lheueh geupeugöt mi, geupeugah lé ureuëng meukat mi, "Nyoe teungku watée neuwoe eunteuk bék langsong jun tamong lam rumoh." Pakon? Iseutôt jin. Mantong lagot ata nyan hinoe. Bék neupuwoe makanan malam-malam eunteuk iseutôt jin nyan. Meukiban cara? Watée neuwoe, trok bak pintoe rumoh, neukali. Nyan meunoe. Lôn geutanyong gobnyan, "Pakon payah tapeujih meunoe?" Iblih hanjeuet ijih meunoe. Eunteuk meukunci jih, han leupah itamong, nyang ka tapungo nyan. Patéh itanyoe. Na model ureuëng watée bloe makanan, tiek u luwa biôh. Keupeue, eh? Payah tabi hak gob teungku, meunyoe hana tabi, eunteuk ikaco tanyoe. Pungo. Han puléh bangai. Keupeue tabi keu jih, berarti tayakin tanyoe, meunyoe memang hana tabi, eunteuk ikaco tanyoe, ipéh bak jaroe, ka bangai. Nyan keuh tauhid peureulée takeumbalikan keupada Allah. Nyang ék bi manfaat dan mudarat hana laén keucuali Allah. Siap seuleusai masalah. Nyang na neuajarkan dalam agama, meunyoe tawoe teungoh malam, tawoe teungoh malam, tapuwoe makanan, tabuka pintoe, tabi saleuem. Meunyoe kondisi rumoh hana ureuëng, hana ureuëng, kosong, tabuka kunci, tabuka pintoe, geuyue bi saleuem, "Assalamualaika ya Sayyidi ya Rasulullah." Gilhôi gaki uneung. Tamong, tabalek, tatôp pintoe, kheun surat Al-Ikhlas lhée goe. Nyan lah agama nyang geuyue. Hai seutôt teungku. Beuraja jén jeuet hai seutôt. Kulhu keunoe. Tapi beurôh. Bék lagée ureuëng kabom aneuëk salak. Ngong, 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 tateupeue tan. Leupah jih u dalam. Lhée goe takheun qul huwallahu ahad. Nyan jaminan tanyoe han keunong pusaka papa. Han pusaka papa ureuëng syiek lôn. Tetap rahmat Allah akan datang. Makanya ilmu ketauhidan itu sangat penting dan wajib beutaturi Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek tuha yang berbahagia. Kiban uroe nyoe reuncana taneuk maté sedang Allah hana taturi. Siap atau tidak siap? Punya rencana atau tidak punya rencana? Maté pasti. Hana ureuëng maté nyang kon woe bak Allah. Semua kita kembali kepada Allah. Semua. Maka kalau tempat kembali geutanyoe kepada Allah, bagaimana beraninya geutanyoe kembali ke hadapan Allah sementara Allah kita tidak tahu? Hana turi. Maka pesan dari ureuëng syiek tanyoe i Blang Bladeh, Allah yarham, kalon ureuëng peurunoe tauhid. Tatanyong bak ureuëng nyang peurunoe tauhid, peue memang horot taturi Allah? Meunyoe jawaban kon meulalui sifeuet 20, maka itu dusta. Bék sampai teujadi salek buta lam masyarakat. Nyoe neutekankan oleh ureuëng syik geutanyoe supaya terhindarlah aneuëk-aneuëk keturunan Aceh daripada pemurtadan. Nyoe ureuëng ka cukup marak. Maka ketauhidan itu ilmu yang sangat penting dari awal ilmu pengetahuan agama. Sah taibadat ngon taturi Allah. Maka babak beuet, meunyoe na neujak beuet neutanyong-tanyong bak gurée. Melalui sifat-sifat Allah, kita mengenal siapa Allah. Allah geuciptakan tanyoe. Untuk apa Allah menciptakan manusia? Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Kami ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali mereka nanti mengenal Aku. Nyan bahasa tanyoe. Beutaturi Allah. Kecuali nantinya mereka itu dapat menjalankan perintah-perintah-Ku secara umum, hanya semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ibadah kepada Allah. Nyan geucipta tanyoe manusia. Nyoe kipah-kipah angén brok hana teupeue. Nyang brok-brok mantong tujoh kuweng keudroe keunoe. Maka ureuëng syik lôn, Allah geupeujeuet manusia kon untuk minta raseuki. Allah geupeujeuet manusia kon untuk meukawen. Peucit ibadat paling utama. Nyoe kheueh kunci pertama dalam kehidupan, ingin memperoleh keberhasilan dan kebahagiaan dunia wal akhirah, ibadatlah bersungguh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salam assalam, sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumueng sidroe aneuëk muda yang mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Aneuëk muda tersebut itu merupakan pilihan Allah. Ureuëng syik lôn, sigohlom Nabi Muhammad lahé, hana aneuëk manusia yang bernama Muhammad, hana. Seputaran Mekah dan tidak ada aneuëk manusia Ahmad, Muhammad, hana. Cuma anehnya, ketika mendekati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kan dua boh watée. Lahé Nabi dua boh watée, akhé malam, awal fajar. Akhé malam, awal fajar, nyoe sama teungoh nyoe. Teuntée lé Allah, hinan lahé geunaséh droeneuh nyan. Ureuëng syik lôn. Óh watée keuneuk lahé Nabi Muhammad, tersebarlah berita bahwa nanti akan terlahir seorang anak manusia, dia diberi nama Muhammad, nantinya dia akan diangkat menjadi rasul dan nabinya Allah Subhanahu wa Taala. Tersebar. Maka watée nyan ureuëng-ureuëng inong teungoh mumé, nyang teungoh mumé, nyang hana mumé, reuncana mumé, untuk apabila lahé aneuëk ureuëng nyan geuboh nan Muhammad. Nyan hana peue tapreh nyoe. Kheun lé ureuëng inong bak lakoe geuh, "Cuk bang, nyoe meunyoe lahé aneuëk nyoe eunteuk lôn boh nan Muhammad beuh." Kheun lé lakoe, "Untuk apa Muhammad? Nyan hana tren sagai nama nyan. Gohlom na nyang boh." "Hai cuk bang, lôn deungoe daripada ahli kitab, ulama-ulama masa nyan, atau pendeta lah. Lam kitab ureuëng nyan geupeugah na geurumpok bahwa akan lahé sidroe aneuëk manusia, dia bernama Muhammad. Nantinya Muhammad ini akan diangkat menjadi rasul dan pesuruh daripada Allah. Dia akan menjadi nabi dan penutup daripada sekalian nabi. Maka cuk bang, meunyoe lahé aneuëk nyoe taboh nan Muhammad, soe tuoh eunteuk aneuëk tanyoe jeuet keu nabi." Ya kan? Jameun kan ka mumang ureuëng. Mandum hawa nyan. Mandum hawa beujeuet aneuëk lôn beujeuet keu nabi. Bahkan na sidroe ureuëng inong geuteumé dalam kitab ciri-ciri nanti yang menjadi ayahnya Nabi kita Muhammad. Siapa itu? Abdullah. Soe po aneuëk? Aneuëk Teungku Syaiban. Abdullah ini anak Teungku Syaiban. Syaiban nama asli beliau yang dikenal Abdul Muttalib. Maka beudôh ureuëng inong nyan ureuëng syik lôn dari nanggroe Syam. Dari nanggroe Syam geubeudôh ureuëng inong nyan menuju keunoe u Makkah. Nanggroe Syam keu Makkah leubeh kureueng 1500 kilo. Beudôh ureuëng inong bunoe nyang bernama Fatimah dari nanggroe Syam untuk mencari siapa sebenarnya Abdullah ini. Maka ureuëng syik lôn trok Makkah, dalam perjalanan meurumpoklah dengan kafilah-kafilah dagang. Semuanya di-stop. Teungku numpang tanyong, nyoe rombongan nyoe Apa ada seorang pemuda yang bernama Muhammad, oh, Abdullah? Hana, geuseutôt lom bak kabilah laén lom. Meurumpoklah dengan kabilah yang ikut serta, yaitu Abdullah, ayah daripada Nabi geutanyoe. Neuseutôt lé Fatimah. Peue na aneuk muda nyang nan Muhammad lam rombongan droeneuh? Na. Abdullah idéh likot that. Fatimah tanpa ragu teungku, neujak meurumpok deungon Abdullah. Neubi saleuem, neutanyong lé Fatimah, "Peue beutôi teungku nyang bernama Abdullah?" "Nyoe." Abdullah malée teungku. Apalagi kan lam tuboh beliau itu ada sinar kepada Nabi geutanyoe lam tuboh beliau. Cahaya kenabian itu ada dalam tuboh beliau, yang nantinya akan turun dalam kandungannya Aminah. Terpancar cahaya dan lagak that Abdullah. Ureuëng syiek lôn. Watée neutanyong lé Fatimah, "Peue beutôi droeneuh teungku nyang bernama Abdullah?" Neujaweueb lé Abdullah, "Nyoe." "Teungku ka lheueh neumeukeuluwarga?" "Gohlom." "Neutueng keudéh lôn keu peurumoh droeneuh." Ureuëng inong cukup tari, jak tawar diri kepada Abdullah, beugeutueng keu peurumoh gobnyan. Kenapa? Karena ureuëng inong tersebut mendambakan bahwa kandungannya nanti itu dapat didiami atau singgahnya Nabi Allah yang terakhir. Hawa gob. Neujaweueb lé Abdullah, "Meunyoe masalah meukawen, neutanyong bak ayah lôn." Neubi alamat. Yakin bi alamat. Neubeudôh neujak u rumoh Abdul Muthalib. Trok keudéh teungku. "Assalamualaikum." Neubuka pintoe lé Abdul Muthalib. Neukalon sidroe ureuëng inong cukup tari, aneuk gadis. Neutanyong lé Abdul Muthalib, "Dari pane, yak?" "Lôn ayah dari nanggroe Syam." "Jiôh that. Peue na hajat?" Neupeugah lé Fatimah, "Ayah, peue beutôi droeneuh na aneuk sidroe nyang bernama Abdullah?" "Nyoe, nyoe. Ka leupah geujak api keudéh, jak dagang keudéh lam kafilah dagang, ka leupah beurangkat." "Kon meunan, Ayah. Lôn meuhajat ngon Abdullah. Neutueng lôn keu meulintée droeneuh. Neupeukawen keudéh lôn ngon Abdullah." Teuingat Abdul Muthalib, putra ka sinong nyoe. Lakée meukawen. Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Abdullah gohlom watée peunikah, mantong muda that. Nyang meurunoe-meurunoe meukat ilée, meurunoe meudagang, mita raseuki keudroe ilée, teuk watée ka trok watée, nyan barô meunikah." Neutanyong lé Fatimah, "Ayah, kira-kira pajan?" "Pajan hana tatu jan." Nyan tanyoe beucarông nunggu, meunyoe teukeudi meurumpok hal-hal nyang lagée nyan, hai hana tatu jan, ka jiwoe. Bék sangat, nanti han geutem. Ladôm meunan tanyoe watée talakée aneuk gob kan? Hai, meuhajat ngon sinyak droeneuh. Oh, sinyak lôn meuntée jak sikula. Nyang mantong ka tatu'oh tanyoe nyan. Meuntée jak sikula. Meunyoe galak droe geuh, teungoh jak sikula isuet. Ha, cok. Nyan karena hana galak, teungoh jak sikula. Atau meunyoe lam dayah, idéh bak dayah gohlom iwoe. Nyan hana peue tanyong lé, beudôh jak woe. Meunyoe tuwoe tabah honda, ék RBT beurangkat. Nyoe sangat hinan, geutem tikahan. Ayah, lôn meuhajat that, ayah, neutueng keudéh lôn keu meulintée droeneuh. Neupeukawen lôn ngon Abdullah. Eunteuk meunyoe ka watée nyak lôn peugah. Peugah lé Fatimah, "Mang keuban cara neupeugah?" Hai lôn peugah-peugah. Watée ka tapeugah-peugah, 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 trok eunteuk bak gata. 1500 kilo soe peutrok keudéh. Ka keuh meunan geupeugah lé Fatimah, "Ayah, lôn lakée idin mantong." "Göt. Tajak-jak nyak tamé-mé keunoe." "Göt, ayah." Jak woe. Keucewa. Dalam hati kecil Fatimah geuteupeue, nyoe sang hana peuluang untuk Abdullah, nyoe hana. Ureuëng syiek lôn. Ketika tersebar berita bahwa Abdullah telah menikah dengan seorang wanita suci lagi mulia yang dipilih oleh Allah, itulah Aminah binti Teungku Wahab. Ureuëng syiek lôn, itu peue lé ureuëng inong laén nyang meuhajat keu Abdullah, na ureuëng inong nyang geumeusumpah han geumeunikah seuumu masa. Han kumeukawen sampai maté. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Demikianlah perjalanan ureuëng yang meuhajat untuk menjadi ibunya Nabi, untuk menjadi keluarganya Nabi, semua. Maka ureuëng syiek lôn, demikianlah kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, uroe malam sabe tageumadée tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, limpahkanlah rahmat dan karunia-Mu, kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameulakée bak Allah, mi meutuwah, ayah yang berbahagia. Kenapa? Karena memang adat doa kita kepada Nabi. Tapi ketentuannya pada Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang tameulakée keu Nabi, itulah yang dikembalikan oleh Allah dengan lipatan 10 kali. Demikian tameuseulaweuet keu Nabi, ureuëng syiek lôn. Tameuseulaweuet tiep-tiep malam, tiep uroe pat nyang teuingat keu Nabi meuseulaweuet. Ureuëng inong, maaf. Biasa watée neurhah breueh, keunoe neungieng hai ureuëng inong nyan. Watée neurhah breueh biasa ka munoe, nyang munoe. Uneuen ka? Uneuen ka? Nyoe mulai singoh rhah breueh wie. Serius, serius. Supaya pakon? Lakoe bék dede i rumoh. Maka jih biasa tanyoe keunan takheun bak lakoe tanyoe, "Abang atau ayah, neujak u meunasah." Ikah gabuek hana muphom, nyan rhah breueh uneuen nyan. Mulai singoh rhah breueh wie. Watée neugot phon wie, ini semuanya ada kaitan. Jeuem hôi puta, uneuen. Jeuem. Kan pakai baterai kan? Jeuem pakai baterai, iputa uneuen. Pakon jeuem siat payah gantoe baterai, abéh sitrom. Nyang keumeunan teuh tapeugah bak lakoe teuh, "Neuseumayang bang, neuseumayang bang," abéh sitrom, hai meudeh. Maka jiputa wie, wie itu lambang orang tawaf di Ka'bah. Geuputa wie. Wie. Maka wie taputa, tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad, óh lheueh nyan tabaca, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif," lhée goe, tiupkan bak ie nyan. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet, dan yaitu salah satu daripada sifeuet Droeneuh, Asmaul Husna. Ya Allah, neubi beuleumbot até suami lôn, beuleumbot até aneuëk lôn, ya Allah." Nyang meunan wie, neutiup keunan bak breueh. Itu hikmah. Dan berselawat kepada Nabi Muhammad rayeuk that-that pahala, meutuah tuha yang berbahagia. Dalam kitab Dalail Khairat neupeugah, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, neubalah 10 goe. Maknanya apa? 10 goe neubalah kepada geutanyoe berupa kebaikan. Dihapus 10 keburukan, diberikan, diangkat, yaitu 10 kebaikan, neuhapus 10 keburukan. 10, 10, 10 meunurun, sigoe. Maka, malam nyoe mi, sigohlom jiôh that tabeurangkat, di awal pertemuan kita, alangkah baiknya kita kumandangkan bacaan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga jeuet. Salatullah wa salam Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ali. Sidroe kukheun ngon kuteupue. Keu jih hana kheun lé. Ha? Hana. Sabab ilôn deuh lôn deungoe ata droeneuh kheun. Pakon? Karena ilôn watée ata lôn kheun nyoe hana lôn deungoe. Karena ilôn hana lôn deungoe ata lôn kheun, cuma ilôn lôn deungoe ata droeneuh kheun. Mapeue that kuteupue deungoe sedangkan droeneuh hana neukheun. Oh, that na teuh. Ilôn deuh kudeungoe droeneuh hana neukheun. Atau yang umum lah, ya, yang umum. Mungkin hanjeuet kan? Hai, teuh nak peugah hanjeuet, malée teuh. Tapeugah ju na, tapi ubeut. Yang simple, yang mangat tameuseulaweuet mantong. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Umi, pakon di setiap dakwah sabe lôn maba masyarakat untuk meuseulaweuet? Karena ada seorang malaikat diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk geuhadir di mana ada majelis salawatan. Ureuëng nyang meuseubut cinta kepada Nabi, na malaikat. Malam nyoe ureuëng syiek lôn tameuseulaweuet, malaikat na sajan geutanyoe sak nyoe. Man jinoe teungku ka geubeurangkat. Malaikat ka geubeurangkat. Ho geujak? Geujak bak teumpat Nabi istirahat. Man Nabi teungku kon ka wafeuet nyoe. Syariat memang demikian. Tapi ketentuannya lebih kureueng, ya, lebih kureueng. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, 63 thon 4 uroe lôn bi masa keu gata ateueh rhueng donya untuk menyampaikan risalah-risalah keagamaanku. Telah selesai tugasmu, Muhammad, maka kembalilah kepadaku. Kembali Nabi, geuyue istirahat lé Allah. Nyang bahasa ureueng syiek lôn. Neujak malaikat keudeh bak Nabi teungoh istirahat. "Assalamualaika ya Rasulullah." Neubeudôh Nabi, "Waalaikumsalam." "Peue na malaikat?" "Meunoe ya Rasul, ilôn lôn woe ideh di Aceh." Tanyong lé Nabi, "Pat di Aceh?" "Di Bireuen ya Rasulullah." "Bireuen pat?" "Di Kecamatan Jeumpa ya Rasulullah." "Kecamatan Jeumpa pat?" "Mon Jambé." Padahai sejarah kon Mon Jambé nyan. Soe tulak-tulak nyan. Awak nyoe peue-peue nyang galak ipeugét Mon Jambé. Watée tatanyong kan, pakon nan Mon Jambé? Berarti lam mon nan bak jambé. Mi pike tan. Padahai sejarah jameun, mon geujak-jak jamé jameun geuistirahat rot binéh jrat. Na balée saboh, nyang inan geupiôh ureuëng jameun. Geupiôh ureuëng jameun gum tuah inan, seumayang-seumayang ilée. Teumé manoe-manoe bak mon nyan, mon jamé, kon mon jambé. Manya kata jameun, nyoe keuh, kadang beureukat jameun teungku ngon uroe nyoe, kadang. Cuman ka jambé, ka keu jambé keudeh. Geupeugah lé malaikat, "Di mon jambé, ya Rasulullah." "Putra na?" "Di mon jambé antusias masyarakat, inong agam, bahkan geuba aneuëk-aneuëk geukeunan bak dakwah. Na ipeugét acara dakwah, ya Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Soe tukang pidato?" "Lôn kalon bak spanduk," geupeugah malaikat. "Lôn kalon bak spanduk Teungku Putéh RK, ya Rasulullah." "Alhamdulillah." Putra ipeugah, "Na lôn deungoe geupakat ubena jamaah nyang ka beuhadir, geupakat meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah." Ureuëng syiek lôn, semua nama-nama kita yang berhadir bak malam nyoe, yang turut membacakan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu turut mendapatkan doa daripada Nabi kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dum beureukat. Nyoe hadirin jamaah-jamaah geutanyoe bak malam nyoe teungku, hana peureulée tapeugah. Hana peureulée tapeugah nyoe nan lôn na geuingat lé Nabi, na geuturi lôn. Ateueh nama lidah geutanyoe pernah basah untuk berselawat kepada Nabi Muhammad, insya Allah kon nan geutanyoe mantong neuingat lé Nabi. Watée neuseubut nama geutanyoe, bin siapa? Inilah berkah daripada berselawat kepada Nabi yang mulia. Ureuëng syiek lôn, wajar. Bagaimana getirnya perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neuingat mi watée neutamong dalam saboh kota yang dinamakan dengan kota Taif. Sering tadeungoe kisah nyoe. Dikala Nabi Muhammad menyampaikan risalah Allah, peue na ideungoe? Icok aneuk batée mi dua. Ngon aneuk batée seudeukah Nabi geutanyoe sampai keunong bak pelipis. Beukah iteubiet darah mi dua. Sampai geutampung lé Nabi, bék keunong bumoe. Seubab ka lheueh geupeugah lé malaikat Jibril nyang meunyoe sempat satu tetes saja darahmu menetes ke bumi Muhammad, kupanco nanggroe nyan. Neutheun lé Nabi. Padahal mereka menyakiti Nabi. Macam ikheun keu Nabi sampai pupok batée, "Hanjeuet dong Muhammad, berangkat. Kami tidak butuh dakwahmu. Kamoe mantong berpegang teguh kepada ajaran nenek moyang kami, berangkat Muhammad." Tapi beliau tidak marah, hana beungéh. Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, neukheun o mantong sigoe." "Untuk apa Jibril?" "Lôn neuk cok bukét Uhud nyan, lôn neuk sumpom u ateueh." Lagée nyoe gata tiep bi keuseulamatan kepada mereka, mengajak mereka kepada jalan kebenaran, tapi ini balasan mereka. Takheun o mantong Muhammad, ngat lôn klok, yaitu bukét Uhud nyan, lôn sumpom u ateueh. Neupeugah lé Nabi, "Jangan. Saya diutus oleh Allah sebagai rahmat, bukan sebagai laknat." Neupeugah lé Nabi. Bahkan mi meutuah, sigohlom neuteubiet daripada kota Taif, Nabi geutanyoe sempat berdoa memohon kepada Allah. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku, ya Allah. Sesungguhnya mereka tidak paham. Awaknyan hana ituri, hana iteupeue. Maka berilah pemahaman dan petunjuk kepada mereka, wahai Tuhanku. Neupeugah lé malaikat Jibril, "Sungguh mulia engkau, wahai Rasul Allah. Dit nan disakiti, tapi engkau malah mendoakan keselamatan mereka, mendoakan Allah memberikan petunjuk kepada mereka." Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, dit noe ka disakiti gata, Muhammad. Apakah mereka akan mendengarkan dakwahmu?" Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe awaknyan han ideungoe dakwah lôn, han item meuiman kepada Allah, mudah-mudahan singoh bak aneuëk awaknyan akan jimeuiman kepada Allah." "Meunyoe teukeudi aneuëk-aneuëk saban lagée yah, kiban cara?" Neupeugah lé Nabi, Mudah-mudahan Allah mengilhamkan, yaitu sinar iman, yaitu kepada cucu-cucu mereka. Hai meuiman yah, mudah-mudahan meuiman bak aneuk. Hai meuiman aneuk, mudah-mudahan meuiman bak cuco-cuco awaknyan. Ureueng syik lôn, neutung doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka penduduk kota Taif pada akhirnya semuanya beriman kepada Allah dan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, rahmat dan sejahtera dan karunia kasih sayang-Mu kepada Nabi Muhammad serta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Juga hana pernah tuwoe geutanyoe doakan kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, bék tuwoe kepada ulama uzzaman. Ulama nyang Allah peusinggah uroe nyoe, nyang mantong di teungoh-teungoh geutanyoe ureueng syik lôn. Mantong di teungoh-teungoh geutanyoe na istimewa kita haturkan doa geutanyoe kepada Abu Ruhani geutanyoe, Allahyarham Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Bék tuwoe, teuingat keu Abu sabe takirém doa, ureueng syik lôn. Abu mempunyai pengaruh yang luar biasa, bukan daripada diri pribadi beliau, tapi ka meukeue daripada ureueng syik beliau dan nek beliau. Itu yang bertugas menyebarluaskan agama Allah Subhanahu wa Taala, khususnya ilée tapeugah inoe untuk Kecamatan Jeumpa dan sekitarnya. Tapi Abu geutanyoe jituri bukan hanya di Asia Tenggara, namun juga dikenali di nanggroe Eropa ni. Luar biasa kealiman, karamah beliau. Maka sabe tameulakée tameudoa, uroe nyoe taneuk meurumpok secara tatap muka hanjeuet. Tetapi secara tajak ziarah bak makam beliau, talakée peutuwah bak Allah ngon beureukat keuramat Abu, "Ya Allah, neubi lôn pulen," teutap Allah neubi. Sandar tawassul melalui Abu geutanyoe nyang mulia. Keumuliaan sabe tameulakée bak Allah, rahmat dan sejahtera neupeutreun, ya Allah, kepada Abu kamoe nyang mulia. Selanjutnya, kepada para alim ulama nyang na bansigom bumoe Allah, bil khusus kepada ulama nyang na di Aceh. Selanjutnya, takzim keumuliaan kepada ketua pemuda dan para pemuda pada umumnya. Tameulakée bak Allah, aneuk miet-aneuk miet muda, adék geutanyoe, abang geutanyoe, meunyoe ka neutem neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, artinya kalian itu punya semacam nilai yang memang mengarahkan kalian kepada keagamaan yang mestinya kalian jaga. Neujaga tanyoe, karena hana teuntée na tho ukeue. Laén hi ureuëng teungku, teutap laén hi acara. Nyoe lagée nyoe hi acara, berarti kan teuoh hi ureuëng kiban. Subhanallah. Ureuëng silôn. Idon hana neu-eu, ilong na. Bunoe tetrok lôn kalon teungoh seumayang Isya, aneuk muda gampông droen nyan. Aneuk muda, punoh meulasah, punoh. Tetrok lôn sampai troh luwa idong lôn. Amoe suji dong-dong keuroi. Nyoe lagée nyoe ka neutem peugét, subhanallah. Peugét laju meutuah, peugét laju. Gob hai tem peugét beu-17 goe keudeh, tanyoe peugét laju. Pih na ureuëng kheun teungku, na ureuëng kheun meunoe kan, rugoe awak kah yaitu ka peugét maulid, sementara meukaseumbayang tan. Nyan haba bangai. Haba bangai nyan. Kiban cara neutem maulid, seumbayang tan, keu rugoe tamaulid, nyan leubeh gét bék neupeugah haba droe, gohlom jeuet neupeugah haba nyan. Nyoe. Kiban cara ilée rugoe, jikuk bangai ureuëng, hai kop jai ureuëng pajoh bu mulod, ho rugoe. Kecuali lheueh tapeugét maulid teungku kan, ta-intat u meulasah. Ijak awak masyarakat ineuk pajoh bui peugah aju. Awak kèe han ék kubu nyoe, pakon ata awak hana seumayang. Nah ya. Kui kèe ôn-ôn keumah. Hanjeuet nyan teungku. Meunoe, ban takheun lé tanyoe, rugoe neumaulid meunyoe yaitu hana neuseumayang. Meunyoe tapeugah meunan, thon ukeue teungku. Sidroe ku kan sabab hana kuseumayang, kali nyoe hana kumaulid ju. Pakon? Geupeugah lé teungku jih, rugoe kèe kumaulid sabab hana seumayang. Man, hai kok maulid lé, hai rugoe, ku kok maulid mai droe ku. Ya kan, ka salah haba. Na saboh teuk kalimat nyang hampir sama. Sidroe ureuëng kok jimat geumeuseudeukah. Asai talakée seudeukah hana meutheun nyan. Pok igob 50, igob nyan 200, bak meuseudeukah. Tapi u meulasah hantom deuh nyan. I rumoh pih hantom seumayang. Kheun lé gob, "Droeneuh rugoe neumeuseudeukah, seumbahyang hana." Nyan hanjeuet peugah deungoe, salah. Lôn teumé dalam kitab Jawoe, peue neupeugah inan lam kitab Jawoe, ibadah salat ialah merupakan ulée daripada segala ibadat. Seandainya ada manusia yang sengaja meninggalkan salat, maka tidaklah diterima puasanya, zakatnya, sedekahnya, segala ibadat yang lain itu tidak akan diterima kalau ibadat salat hana ikeurija. Nyan nam teumé lam kitab. Maka hana salah Teungku, teutap salah haba tanyoe. Haba tanyoe nyang salah. Igobnyan geupeugét maulid ka geutem, geususah payah uroe malam ka geutem untuk teurujud acara maulid Nabi nyoe beuteurujud. Man seumayang, eunteuk taseutèl laén, taseutèl Teungku, takheun meunoe. Droeneuh kon maulid neutem, korban harta, korban teunaga, korban pikiran. Seumayang hana kon? Hana Teungku. Meunyoe teukeudi neuseumayang, nyan cara peugah. Teukeudi neuseumayang, sunggoh maulid nyang ka lheueh neupeugét, neubungkôh lé Allah, neubalah 10 kali lipat. Tinggai tacako seumayang sagai, bèk tapeugah nyang ka lheueh peubuet nyoe hana. Nyoe cara. Tapi meunyoe tapeugah aju, tatak sigoe aju, rugoe neumaulid, rugoe neumaulid. Taeu teuh nyang kheun-kheun rugoe nyan, maulid ukeue tayue sie teurimong bagai nyan, tayue maulid sidroe keuh. Hana. Bèk peugah-peugah nyan. Lucu awak geutanyoe. Teuta-eu peugah maulid tem meuhabéh harta ubena tu. Tapi seumbahyang han item. Bèk peugah rugoe mantong. Nyoe lôn nyang peusan. Bèk peugah rugoe maulid gob. Gob item berjuang Teungku. Mantong galak cinta kepada Nabi Muhammad. Seumbahyang taseutèl, tajak ureueng. Jak taseumbahyang meutuwah supaya lebih berharga apa yang telah kita buat dalam ranah keagamaan itu lebih diberikan harga oleh Allah karena landasannya adalah ibadah salat. Nyang meunan. Beubijak watèe tapeugah haba. Lagèe ureueng kheun nyoe. Na teuingat droeneuh bahasa nyoe? Watèe taeu dayah meusaboh nyan di Aceh. Ho-ho nyang tajak dayah, ureueng paléh aju-aju. Na peugah, ya? Ho nyang taeu dayah, pi ureueng kok paléh-paléh. Nyan jeuet kheun. Neubalek bahasa nyang biôh. Dum na dayah ureueng paléh, meunyoe hana dayah bajeueng. Bèk biôh-biôh hana gèt dayah, bèk biôh ka hana gèt dayah. Gèt. Dum na dayah meunoe kondisi ureueng. Coba bayangkan meunyoe hana dayah, Teungku, leubeh parah, akidah moral itu akan hancur. Dum na dayah meunoe. Dum na ulama meunoe keujadian tanyoe di Aceh. Meunyoe hana ulama, dua kali leubeh parah dari nyoe, Teungku meutuah. Maka bahasa nyoe hati-hati that. Ureueng syiek lôn, dalam hal maulid Nabi, berkorbanlah. Sebesar apa engkau korbankan harta, pikiran dan tenaga, berarti dum nan cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi, ayah. Keulebihan tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Na sidroe aneuk muda, nyoe supaya nak tertarik hati tanyoe, tertarik hati tanyoe, yaitu untuk galak tameuseulaweuet keu Nabi. Aneuk muda nyan jareueng ijak u meulasah nyoe. Jeuet takheun hana, sabab le keu hana jih. Iwak-wak, iwak-wak keudroe. Na balée beuet saboh di gampông, balée beuet. Balée beuet nyan toe ngon binéh jalan. Aneuk muda nyoe iteubiet dari rumoh, jak bak keudè kupi. Bak balée na ureueng beuet, tapi han ipiôh. Han ipiôh. Lewat. Eunteuk teungoh mugreb ijak lom, iwoe poh 2 malam. Tiep malam. Suatu ketika, keuneuk menyambut buleuen Rabiul Awal, gurée ateueh dayah, di ateueh balée bunoe, teungoh geupeugah masalah keulebihan seulaweuet nyoe. Iwoe aneuk muda nyan poh 12 malam, mantong geupeugah lé gurée ateueh balée bahwa meutam seulaweuet keu Nabi Muhammad, singoh ubena keuseungsaraan di akhirat itu semuanya akan sirna. Karena kenapa? Tanyoe geubantu lé Nabi. Aneuk muda bunoe, teungoh iwoe bak jalan, paih teuntang balée beuet nyan, teudong ngon watée deungoe Nabi Muhammad neubri syafaat. Teudong. Di sampéng nyoe pageue ka na boton, boton, boton tiang, tiang. Idong, imudap, ilikot boton nyan. Ideungoe ata teungku peugah. Bék le-le, geupeugah lé teungku, bék le-le. Neutés ilée, sigoe, dua goe. Watée neuneuéh malam neumeuseulaweuet lhée goe, peuet goe. Sikureueng-kureueng teungku, beuna 10 goe simalam. Ka iteumé. Lé aneuk muda nyoe iteumé ju kunci. Oh, 10 goe. Iwoe. Watée trok rumoh teungku, iduek bak peuratah, sidroe tinggai aneuk muda nyan. Iduek bak peuratah teubayang-bayang teuntang keujadian kiamat. Bak soe teuneuk lakée tulông untuk uroe kiamat. Teuingat aneuk muda nyoe bahasa gurée bunoe. Sikureueng-kureueng beuna tameuseulaweuet keu Nabi 10 goe. Hana meukon. Tergugah hatinya, Meugrak langkah, jak tueng ie seumbahyang nyoe. Ie seumbahyang tan. Tueng ie seumbahyang, iwoe, iduek ateueh peuratah. Ibaca teuk, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad." 10 goe, iéh teuk. Malam singoh, hawa lom neuk deungoe beuet. Jak lewat lom keunaran ku. Mantong geubahas masalah kelebihan kepada Nabi Muhammad. Ideungoe lom. Iduek bak keudè, meunyoe barakon poh 12.30 sa iwoe bak keudè nunggu, tapi ngon gara-gara teuingat dikeue seulaweuet, lagèe terpanggil. Hatinya itu seperti terpanggil. Tawoe tameuseulaweuet eunteuk 10 goe, taéh na cit. Iwoe lom. Uduk lom. Meuseulaweuet lom. Malam singoh lagèe nyan lom, malam lusa lagèe nyan lom, Teungku. Nyang peureulèe taneuk peugah adalah, tiba masa ka troh ajal, tiba-tiba si peumuda nyoe hana sakét, meuninggai, kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, maka dalam gampông aneuk muda nyan, na sidroe ulama keuramat geuh nyan. Malam pertama, ureueng syik lôn, malam pertama aneuk muda nyan di alam barzakh, ini dimimpikan oleh Allah kepada ulama bunoe. Ulama bunoe geukalon aneuk muda nyan, ureueng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Aneuk muda nyan karena ibadat laén juga tidak ada, neumat lé dua droe malaikat neutarek bak aki nunggu, meuraung, menjerit, ketakutan karena memang alamatnya neraka. Alamat tetap neraka. Geutarek bandua krek gaki nyoe, geutarek lé malaikat, geuneuk sumpom lam neraka. Ulama bunoe geunonton. Geunonton. Seperti ini bukan ahli ibadah. Beungéh that malaikat. Geutarek lé malaikat geuneuk sumpom lam neraka. Tiba-tiba bak sagoe blah noe neudong Nabi Allah Adam alaihissalam. Nèk geutanyoe. Geukalon lé Nabi Adam ateueh peumuda nyan. Nyoe teuh takalon hi aneuk nyoe sang cucoe Muhammad nyoe. Cucoe Rasulullah, karena keturunan dari Nabi Muhammad keunoe Teungku ka ubit-ubit. Beda dari Nabi Muhammad u ateueh, Nabi Isa keudeh Teungku nyan cit raya-raya. Raya-raya ju ureueng Teungku, lagèe perbedaan antara Nabi Allah Adam alaihissalam dengan Nabi Isa, dengan Nabi Musa. Nabi Musa, watèe sekedar ucapan Musa alaihissalam, tapike reutak geutanyoe kon Teungku, payah tajangak takalon Nabi Musa. Rayeuk Nabi Musa. Nabi Adam rayeuk lom bak nyan. Maka ketika bertemu idéh langét Teungku, Nabi Musa dengan Nabi Adam, Nabi Musa meunoe neukalon Nabi Adam. Rayeuk. Maka Nabi Adam alaihissalam neukalon aneuk muda bunoe, bisa ditamsilkan bahwa ini adalah keturunan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini umatnya. Nyoe umat lôn, umat Nabi Muhammad. Neukheun lé Nabi Adam, "Muhammad! Muhammad, segera datang! Ada umatmu yang sedang diseret oleh malaikat ingin dicampakkan dalam neraka." Nyan ata nyan pantang neudeungoe lé Nabi geutanyoe mi. Nabi tidak ingin melihat umatnya ada yang di dalam neraka, maka segeralah Nabi pun datang. Tajam trok Nabi deungoe. Malaikatnya teungoh neutarék-tarék, tarék-tarék, Nabi ka teudong inan. Lagèe nyan geukalon lé malaikat. Tentu saja malaikat malu bertatap muka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan? Neutanyong lé Nabi, "Soe?" "Nyoe umat droeneuh, ya Rasulullah." "Ma ho taneuk ba?" Neupeugah lé Allah, "Kamoe neupeurintah geuyue tiek lam neuraka." "Oh, meunan. Ka lheueh ék mizan, timbangan?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Ho rot?" Berarti rayeuk that keburukan. Keburukannya itu selalu banyak. Maka alamat yang ditunjukkan itu adalah neraka baginya. Meunan, nyoe Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, Bu, "Tatimbang keulai jeuet. Tatimbang keulai." Neupeugah lé malaikat, "Meunoe, ya Rasulullah, seubeuet hana ata nyan." Kamoe biasa geupeugah lé Allah, lagèe nyan lheueh tatimang, ho neuraka, buh. Lagèe ureueng timang eungkôt, kapaih 2 kilo, plastik cok. Kamoe geuh nyan tuan, tapi meunyoe lheueh timang, timang lom nyan kamoe hana beurani, ya Rasulullah. Neukheun lé malaikat saboh teuk, "Nyoe geunaséh Allah, bèk leupah-leupah that kapeugah haba." "Oh, gèt, gèt, gèt. Tatanyong bak Allah jeuet." "Jeuet, Muhammad, lôn tanyong bak Allah." "Oh, gèt, gèt." Geujak malaikat gèt tanyong, "Ya Allah, kupcaya aneuk manusia. Lheueh lagèe nyan ék timbangan, mat baki pam lam neuraka. Tapi nyoe saboh meutheun ngon geunaséh droeneuh." Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat lôn, uroe nyoe adalah uroe nyang ka lôn pulang keupada geunaséh lôn untuk memberikan syafaat, yaitu kepada umatnya. Berikan saja apa yang dimintakan oleh kekasihku Muhammad." "Gèt, ya Allah." Karena malaikat nggak berani ngambil kesimpulan, Teungku. Geujak cok kesimpulan keudroe, hanjeuet geuh. Kenapa? Karena malaikat itu bekerja sesuai tugas. Malaikat kerja sesuai tugas. Meunyoe na tugas geuriak. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Itu tugas malaikat. Maka kembalilah malaikat. "Ya Rasulullah, Allah neubi idin." Gét. Cok teuh aneuk muda nyoe peuék lom bak timbangan, bak céng. Watée geupeuduek bak céng teungku, geuhon bak kuburukan keunoe. Karena kebaikannya tidak ada. Neupadok mandum lé Allah, neuhijab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeutamong kéh jaroe dalam kéh jubah beliau, neucok seulembar kertas neupeuduek blah noe, mubalek. Kebaikan geuhon, malaikat nyang dua droe nyang geupeugah teubiet keudroe-droe, "Gawat that goe keujadian nyoe. Bunoe sangkon bunoe goe." Nyang keu bunoe kon memang purloh céng. Abai tanyoe keunan biasa meunan ka? Asai ka meuhai that peubloe eungkot, pu céng hana paih, péng hana. Pu céng hana paih. Jadi geupeugah lé Nabi Muhammad, "Kiban nyoe?" "Ya Rasulullah, kamoe lakée meu'ah. Seubeut bunoe kon meunoe, bunoe meunoe." "Kon nyoe meunoe kiban alamat?" "Meunyoe meunoe jelas, ya Rasulullah, Allah yang perintahkan, kalau besar kebaikan, maka alamatnya itu syurga." Neupeugah lé Nabi, "Buka bék lé tamayum, cok, umat lôn ba lam syurga." Ureueng syiek lôn. Tentu saja membuat bingung bagi penonton. Ulama yang nonton bunoe bingung, "Kok bisa? Aneuk muda nyang kuturi droe ku. Iji seumayang tan. Nyang na ti putra iji iwet-wet rot balée beuet, beuet tan." Ha, geutanyong lé ulama bunoe menghampirilah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Assalamualaika ya Rasulullah." Ya, tentu saja kan, ini kan perwakilan atau pewarisnya Nabi, para alim ulama kan, pasti beliau kenal. Geutanyong lé ulama bunoe, "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah." "Apa na?" "Aneuk muda bunoe, ya Rasulullah." "Apa kan?" "Iji saboh gampông lôn." "Oh, iji masa lam donya hana jeulaih. Hantom ku-eu ijak u meunasah. Sang meunyoe kuba u meunasah, hana itupat barat. Ho keu barat, hana ito." Ka nyang peureulée tanyong pu neupeugah lé Nabi. Kan kok bisa bunoe pu nyan neucok lam kantong, pu. Neupeugah lé Nabi, "Bu, nyan ata droe, kon ata lôn. Siapa saja di kalangan umatku yang ketika ini malam dia berselawat 10 kali, sungguh bacaan selawat itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa Taala, lembaran kertas tersebut itu disimpan oleh Allah, yang pada nantinya di yaumil qiyamah, Allah memberikan kepadaku untuk aku kembalikan kepada mereka yang membaca selawat tersebut." Untuk apa? Sebagai tambahan bagi mereka, yaitu syafaat daripadaku kepada mereka. Ureueng syiek lôn, nyan ban luar biasa. Maka jih neusempatkan. Teuh éh malam, teuh éh malam, tueng uduk lé. Dalam keadaan beruduk taéh, itu mendapat pahala syahid ketika mati. Karena éh malam tanyoe hana teupeue singoh beungoh peue meuta-udeb. Hana teupeue nyan. Karena kata Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah taala, uroe geutanyoe nyang keu teungoh taduek nyoe mi. Nyoe uroe tanyoe nyoe. Tanyoe saling bertatapan, na ngon, na aneuk, na mak, sampai nyoe jinoe, nyang jinoe nyoe uroe geutanyoe. Adapun nyang keumarin, jiôh that ka. Bék ilée nyang baroe, bunoe seupôt hana tuho lé mi. Bunoe seupôt hana tuho ka ijak. Ci neuduek neuseumike kan, bunoe seupôt ka gadôh, hôi jak. Sungguh jiôh that-that ka beurangkat ata bunoe seupôt, maka jinoe nyoe uroe geutanyoe singoh gohlom teuntée. Maka pakon watée taéh malam, tanyoe mandum tu, mandum, geutanyoe, roh lôn-lôn. Teuh-teuh malam ta-eu HP keudroe. Padahai teungeut that ka. Seumeungeup lom. Oh. Mata padahai hai lé tableut, mata hai lé tableut nyan. Na ureueng teungku kan? Alah. Jeuem ka poh 2. Lop. Suami watée lop-lop nyan, karu rupanya keu lé peurumoh sampéng peue lé droeneuh, keuneuk éh deh. Bék geubuk, bék geubuk. Lop. Nyang aneh jih nyoe, watée singoh beungoh. Singoh beungoh ka jaga nyoe ka tabeudôh. Boh inong, boh agam. Nyang inong sabat, nyang agam pih sabat. Nyoe cuntoh beudôh beungoh. Oh, mata meutam teupet. Mata meutumpôk. Ya kan? Mata meutam teupet. Di ureueng inong adak meudeh kan geupeuriksa lé sampéng lakoe kém tamasot. Nyoe kan, nyoe meutam teupet mata jaroe meugawang-gawang. Geukheun lé suami kan, "Peue ilée droen? HP kèe ho?" "Budak éh, HP ilée teutot." Cok buka ilée, aktif pakèt, buka. Tanyong lé suami, "Peue ilée sibuk that?" "Keu awak nyoe na SMS." Tang-tang peureulée that. Buka HP ilée. Han teuingat tanyoe mi, han teuingat. Coba bayangkan ketika tabeudôh beungoh nyan, teungku hana lé beudôh. Bak beungoh nyan gob laén mandum ka ibeudôh, tapi tanyoe hana lé beudôh. Sementara ajai geutanyoe ka trok, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila ka trok ajai sidroe-droe ureuëng, han geupeuntrek teungku. Nyang beuna yakin, Allah nyang mengatakan, trok ajai tanyoe han geupeuntrek. Teungoh tajak u laôt, maaf. Peue jeuet geujak meudawa ngon malaikat, hanjeuet. Tok Nabi Muhammad sagai mi. Nabi Muhammad teuh keuneuk wafeuet. Tiba-tiba mi, lam sakét Nabi, lam sakét Nabi ya. Karena Nabi putéh. Jadi mi meuneupeutreun sakét agak kemerah-merahan wajah beliau. Tiba-tiba na ureuëng tok-tok pintoe di luwa. "Assalamualaikum." Neukheun lé Rasulullah bak Fatimah, "Fatimah, na jamé nyak i luwa." Ci kalon soe ya? Bak neubuka lé Fatimah mi. Neukalon ateueh wajah, ibeudôh iteubiet reuôh Fatimah, ubé-bé raya iteubiet reuôh, meukat-kat tuboh Fatimah. Neutamong teungku, meuhah-meuhah. Neutanyong lé Rasulullah, "Fatimah, ada apa? Soe i luwa nyak?" "Ayah, seram sekali wajahnya. Hantom lôn kalon, Ayah. Pakon teukalon bak wajah iteubiet reuôh lôn, Ayah, dan teumakot." Seraya tersenyum Rasulullah menyatakan, "Anakku, dialah sang pemutus kenikmatan." Carông Fatimah, neutu'oh peufom bahasa nyan kan, artinya dialah malakul maut. Malik maut. Neumo laju Fatimah. "Ayah, peue ayah nyoe trok malik maut nyan cok droeneuh? Ayah lôn gohlom siap, ayah bèk neukeubah kamoe. Kon lôn mantong bumoe-bumoe jimoe, mandum-mandum peue nyang na lam donya nyoe jimoe. Meunyoe droeneuh kembali kepada Allah, neupeulikot kamoe, ayah bèk neukeubah." Mulailah Fatimah. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, bèk ragu, bèk gundah, bèk seudeh gata nyan. Hana treb lôn woe bak Allah, jamé ayah yang pertama itulah engkau." Artinya, hana treb Rasulullah wafeuet, maka wafeuetlah Fatimah ureuëng syik lôn. Nyang na tawaran nyang keu bak Nabi Muhammad. Sehingga malaikat maut ketika keuneuk jak treun keudeh bak rumoh Nabi Muhammad, peue neupeugah lé malik maut? "Ya Allah, meunyoe teukeudi geunaséh droeneuh belum siap, bagaimana?" Neupeugah lé Allah, "Meunyoe belum siap, woe gata, bèk lanjut lé." "Gèt, ya Allah." Tok bak Nabi teungku. Bak Nabi, bèk neumeulumpoe-meulumpoe, geujak tawar-tawar bak geutanyoe, hana. Bak geutanyoe ban teuneuk jak u laôt, ha? Maaf. Pakon roh neupeugah laôt tapi teungku ya gob-gob. Pat kapai nyoe? Le tatulak kapai ka trok lam ie kan? Ajai tanyoe hinan teungku. Geujak malik maut, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Izrail." "Ma peubuet keunoe?" "Hai, lôn kalon idéh, berarti droeneuh ka troh ajai. Ka neupreh lé, kèe meueungkot gohlom kumita." Pasti demikian. Nyang meunyoe troh bak geutanyoe tawar-menawar, pasti meunan, pasti. Ureueng inong gak bloe eungkot keudeh ucok tarom jak. Trok keudeh deungon geuteng-teng eungkot, trok malik maut, "Assalamualaikum, Kak." "Peue droeneuh?" "Soe?" "Izrail lôn." "Ma peubuet?" "Watong droeneuh." "Hana peue lôn gak cok lakoe satu, nyan woe droeneuh lé keudeh." Si han tabi teungku, hana siap. Ureueng bak keudè kupi barô gadôk kupi, teungoh gadôk kupi nyan, pi lôn pi cukôp lagak. Trok malik maut, "Assalamualaikum," kapreh lé teuka gula kupi lé. Hana meuteumé peuko. Makanya untuk semua manusia itu tidak ada tawaran. Cuman tok keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, di ateueh nyang ka lheueh tapeugah nyan teungku, beunalah kesadaran bahwa hidup ini hanya sementara. Siat taudép teungku. Maka nyang peureulèe talomba-lomba uroe nyoe adalah putra ibadat. Di mana takalon perkembangan Aceh uroe nyoe cukup miris dan cukup kita sayangkan dari segi moral dan akhlak aneuk-aneuk Aceh. Di mana saja, lebih-lebih di media sosial. Watèe takalon seolah-olah tidak ada tanggap darurat daripada pemerintah Aceh. Dubnoe ka, pakon han tapeugöt kanun, seutôt akun-akun yang melecehkan agama, yang melecehkan Aceh. Ureueng syik lôn meuceukeut kepada maruah Aceh, kiban dicacah uroe nyoe oleh bansa droe teuh sendiri. Tanyoe ureueng inong uroe nyoe pih meunyoe ingat pejuang-pejuang terdahulu, ha? Malèe tanyoe mi, malèe. Kiban nèk tu jameun yaitu, leting-leting Teungku Umar, Cut Nyak Din, Cut Mutia, Po Cut Barin, Panglima Polem. Ya Allah, saboh teuk Po Cut Rahimah di Geuleumpang Minyeuk Pidie. Geugleueng gaki, geukab gigoe Teungku meutuah. Aceh nyoe bèk icuca lé gob. Droeneuh beujeuet neu satu kebanggaan bahwa kita ini adalah orang Aceh. Pakon? Gob Teungku mantong jiangkat salot sampai uroe nyoe kepada bangsa nyoe. Tapi pakon bangsa lôn nyang meutuah hai? Pakon lé gata tatem cuca, tatem seumalèe, yaitu neuduek bangsa droe? Ilôn nyoe nyang hai beutôi. Nyang teumeunak bak TikTok, yo, koh ayeueng. Ukuran bahasa teumeunak bak TikTok nyan, Teungku, meunyoe teukeudi hana gah lam gampông, jeuet keu cicro beumanok jeuet ngon nyan dong, tutong. Meuapui teumeunak. Ipeugah lé awak nyoe di Jawa, Teungku. Orang Aceh ada kalimat itu yang selalu dia ulang-ulang itu. Itu nggak pernah lupa ya, kalau di media ada orang Aceh itu kalimat itu-itu saja. Kupeugah ilôn, bèk ka contoh-contoh. Nyan doa gua. Doa. Ku cukôp gawat teungku. Lôn teuh lôn peugeuteun, memang ilôn hana TikTok bèk salah neuka. Ikirém lé gob, "Ya Allah, keu jimeunoe ka bansa mulia, ureueng syiek lôn. Meunyoe neuingat yaitu masa Cut Nyak Dhien, kon darah, kon darah." Ureueng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Pakon sabe lam dakwah lôn ceukeut yaitu seujarah Cut Nyak Dhien. Lôn tuan merupakan diwasiatkan oleh Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh untuk menggali kembali sejarah-sejarah Aceh. Peradaban-peradaban Aceh itu yang bagaimana? Yang nantinya saya sampaikan kembali lewat medan dakwah agar memberikan perubahan dan tergugahlah hati kalian, hai rakyat Aceh, bahwa geutanyoe adalah bangsa mulia di ateueh rhueng donya. Mandum. Beujeuetlah tanyoe teungku ureueng nyang mengangkat kembali nama dan marwah Aceh. Bèk tapeujatoh. Luar biasa. Bèk lé lôn tanyong bak droen. Lakoe Cut Nyak Dhien soe nan? Toh? Soe nyang beutôi na ôn 50 riôn. Bunoe teuh hana adeuh nyoe, ya, ya, hana meutoe-toe piang. Ban ka tapeuleumah, "Ungku ma, ungku ma." Tang-tang beutôi, padahai salah. Soe nan lakoe Cut Nyak Dhien? Toh? Salah. Ka seulamat lé. Nyang peureulèe nyan hana lé ka neulok bak WA, tengok keureupue. Hai teumé buka ka bak Pak Wa Google. Nah, jadi pertanyaan nyang jeuet trép-trép, kutoh that kai awak nyoe. Suami Cut Nyak Dhien yang pertama bernama Teungku Ibrahim di Lamnga tu. Lamnga Aceh Besar, nyan lakoe Cut Nyak Dhien phôn. Teungku Uma suami kedua. Oleh Teungku Uma keu Cut Nyak Dhien peurumoh keu lhèe. Pakon geulakèe meukawen ngon Cut Nyak Dhien, Teungku? Ini singkat-singkat saja ya. Karena Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien kon gob. Seupupu kian, adoe seupupu geuh. Maka geulakèe meukawen ureueng syiek lôn. Pakon? Karena Teungku Ibrahim, yaitu suami beliau itu, telah wafat di medan perang. Ilôn nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak droeneuh, ureueng syiek lôn. Cut Nyak Dhien, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ureueng syiek lôn. Dikala Teungku Ibrahim syahid dalam medan perang, peue geupeugah lé Cut Nyak Dhien, "Demi Allah, demi Rasulullah, lôn wajéb lôn tueng bila ateueh kematian dan wafatnya suamiku di medan pertempuran." Meurumpok informasi Teungku, bahwa di pesisir pantai Meulaboh, itamong Belanda. Neupeucrok lé Cut Nyak Dhien rot Jalan Geumpang, Teungku Uma rot Kuta Raja, Teungku keudeh, trok keudeh meurumpok dua geuh. Watèe meurumpok dua, neutanyong lé Teungku Uma. Teungku Ibrahim ho? Teungku Ibrahim ka geuwoe bak Allah. Ya wajar, pertemuan mereka kan adik sepupu ngon abang sepupu kan, pasukan. Neukheun lé Teungku Uma, "Po Cut neutem kawen ngon lôn?" Peue jawaban Cut Nyak Dhien? "Tidak." Nyan bèk salah lôn, kejadian nyan berawal daripada tahun 1879. 1879 nyan. Ka? Geutanyong lé Teungku Uma, "Pakon han tatueng lôn keu lakoe gata?" "Meunoe, seubeut lôn ka lôn meusumpah, kon darah, tapi nyawöng lôn korbankan. Kafé nyan hanjeuet gilö bumoe Aceh. Hanjeuet jigilö, hanjeuet jiubah adat dan istiadat dan kebudayaan Aceh hanjeuet jiubah. Lôn korbankan nyawöng uroe nyoe. Lôn keuneuk dong sebagai Srikandi Panglima Prang Aceh. Ureueng inong." Neupeugah lé Teungku Uma, "Po Cut, tameunikah dua teuh uroe nyoe, singoh tadong saboh seuh sapo dua teuh. Lôn sagoe rot deh sebagai panglima, lôn pimpin pasukan agam." Nyan kalimat nyan kon kalimat baroesa, kalimat di 1879, iteubiet lam babah Teungku Uma. "Lôn pimpin pasukan agam blah deh, droeneuh blah deh neupimpin pasukan inong balée." Jameun ka na kalimat nyan. Maka jadeh neumeunikah dua neuh bak thon 1880, kalau saya tidak silap, ureueng syiek lôn. Geumeunikah lom untuk geupeurkuat pasukan. Yang pada akhirnya, peue kheun nyoe, Teungku Uma sempat bergabung, yaitu pada kem Panglima Polin. Nyoe payah tapeugah sejarah sabe. Ateueh perkawinan Teungku Uma deungon Cut Nyak Dhien, maka dikaruniai seorang cewek atau aneuk inong yang bernama Cut Gambang. Cut Gambang nyoe meuturi ngon sidroe teungku, malem gobnyan. Dia ikut dalam barisan Teungku Uma jak muprang. Tapi neukalon lé Teungku Uma, lisek. Neukalon watée neuteubiet Cut Gambang, neukeureuléng lé Teungku peue nyang ikheun, lé aneuk muda bunoe. Mahyidin biasa nan nyan. Mahyidin. Óh watée geukalon lé Teungku Uma, bahwa watée neuteubiet Teungku Uma, dalam pasukan Teungku Uma na peumuda Teungku Mayet, sabe-sabe meukeureuléng ateueh aneuëk Teungku Uma. Saboh malam Teungku, saboh malam. Neuhôi Teungku Uma, neuhôi aneuëk geupeucut gambang. Neukheun cut gambang, "Nyak, padum ka umu gata, nyak?" Geukheun lé cut gambang, "Ayah, lôn gohlom siap untuk meunikah." "Hai nyak lôn, hana lôn yue gata meunikah. Lôn tanyong umu gata padum." "Nyak, beutaingat bahasa ayah. Lôn keuneuk kalon gata aneuk meutuwah, beusaban lagée peurangui mak teuh, ureuëng nyang teugar dalam pendirian mempertahankan adat istiadat Aceh dan mempertahankan bumi Serambi Mekah." Geukheun lé Teungku Uma, "Ayah, insya Allah lôn akan lôn seutôt jeujak mak." "Göt nyak. Lôn tanyong bak gata cut gambang. Na aneuk muda sidroe lôn eu teuseuhéh-seuhéh kalon ateueh gata. Soe nan peumuda nyan?" Malée Teungku. Cut gambang meurasa malée teugeutanyong lé ayah, soe peumuda nyan? Malée. Han geutijeuet peugah bak ayah. Ah, beda ngon aneuk miet geutanyoe. Aneuk miet geutanyoe hana payah geutanyong. Peugah bak mak, "Mak, lôn sateue na jak cok lé cut bang." Geukheun lé mak, "Cut bang teuh, pokok jih na lah." Meumunoe ka peugah keu jak beutajam bacut. Sateue nyan meunyoe leupah yah keuh kajak aju, meunyoe mantong yah bék kajak lé. Si peunyakét bak mai kon. Nyan teuk watée ka leupah teuk, ka geujak ayah keuh, kayue jak aju, kajak aju beutajam. Tapi kupeugah bak kah hai dara kon, hai keu lôn bék tuwoe lah, kapuwoe saté-saté teubungkôh. Pajoh ju droen saté, saté aneuk yue jok keu gob. Leumak bak pajoh saté, bak ipuwoe lé aneuk. Aneuk imak sit Teungku, ipeubloe-peubloe martabak keudroe ideh luwa. Itanyoe pajoh teuk saté nyoe. Geuteukeudi lé Allah teucok ngon puréh saté, meuninggai, keumah han. Tatam. Nyoe dubnoe ka peugateun Aceh. Pakon cut gambang han geujeuet jaweueb bak ureuëng syik? Malée. Bék meurasa bahwa geutanyoe yaitu ôt noe putiek mantong ka taturi agam. Ureuëng syik nyang berbahagia. Neujak uroe terakhir Teungku Uma bak mideuen prang Teungku, syahid, yaitu keunong peuluru wab cuak wab peubloe bansa Teungku meutuwah. Nyan nyang peureulée peugah. Woe ngon até meudarah. Singkat kisah takoh bék laloe bak kisah nyoe Teungku meutuwah. Meunikahlah Cut Gambang deungon Teungku Mayet ureuëng Tiro. Lahé peuet droe aneuk miet Teungku, nyang salah sidroe jih adalah Cut Fatimah. Cut Fatimah nyoe, nyoe kheueh punca dari awal perjuangan Siribée thon 1976 yang dipimpin oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Mak gobnyan Cut Fatimah. Cut Fatimah adalah aneuk hasil perkawinan daripada Teungku Mahyidin putra Tiro deungon Cut Gambang, aneuk daripada Cut Nyak Dhien ngon Teungku Uma. Maka ibeudôh lom prang thon 1976 yang diproklamasikan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Maka jih nyang peureulée taneuk peugah perjuangan-perjuangan Aceh nyoe untuk apa? Brat Teungku. Untuk tapeudong daulat Islam lam bumoe Aceh. Brat. Jameun kon Soekarno ijak keunoe Teungku, padum ploh goe ka keunong peungeuet bansa geutanyoe. Bahkan uroe nyoe Teungku watée ka keuneuk gét BO Aceh, ka keuneuk gét, ka itamong ceurapée laén lom. Ka gét baroesa geukheun lé Ketua DPRA, Bang Fadli, Ketua DPR, peue geupeugah? Cok, tuléh, peue peureulée pisah ngon Jakarta, tuléh siat beujeuet lôn teken. Nyan ka gét bahasa. Bahasa nyan ka gét. Maka ini adalah merupakan menjadi perwakilan dari suara seluruh rakyat Aceh bahwa inilah yang kita inginkan. Ka geutem musu lé gobnyan, maka ramé-ramélah memberikan dukungan. Jangan sampai ada yang mengganggu beliau lewat statement yang beliau keluarkan. Apabila ada yang mengganggu, siaplah bangkit geutanyoe Aceh untuk menuntut kembali Aceh beuteudong kong lom, beuteudong daulat Allah, beuteudong Serambi Mekah. Ureuëng syiek lôn na setuju Aceh merdeka? Allahu Akbar! Bék that jai peujuang bak droeneuh, bahkan lôn Teungku meutuwah, watée masa nyan kong GAM biet-biet kée mantong mama radio nyan. Le panglima-panglima bak daerah droeneuh nyang pat di Lakmana Teungku, dib na syahid syara geutanyoe lam mideuen prang. Uroe nyoe geutanyoe tameuseunai-seunai, kée nyang hai kuteumike bansa kée, entah uroe nyoe mantong lidah kée, lidah asée ngon Jakarta, mantong meuli. Bék lé meuli-meuli, kaseb. Hai uroe nyoe watée taneuk pakat, kiban tacok merdeka kali nyoe, uri inong Teungku meusidroe han geujeuet seuôt. Watée kucék lé kée rupanya iya gadôh BLT ma geuh. Dit na BLT nyan 300 ribée, 400 ribée, 600 ribée. Meunyoe Aceh merdeka, jiwoe daulat nanggroe Teungku meutuwah, hasil bumi ubé na di Aceh, takeulola keudroe teuh. Saboh KK 200 juta mi, 200 juta. Lahé aneuk miet, tamah gaji. Lahé aneuk miet, tamah lom gaji. Tamah peurumoh, tamah gaji. Bèk yo-yo geutanyoe bansa Aceh, bansa mulia Teungku. Nyoe ica kèe baroesa ipeugah nyoe kiban Teungku tapék bendera tu. Ilôn han lôn bi saran. Bèk enteuk teuh meukumat Teungku yu. Tapi meunyoe neupeuduek malam nyoe Teungku, keuneuk mo ateueh bendera, keuneuk meudoa keumeulakèe bak Allah, lam thôn nyoe beujiék bendera meutuwah nyan sakét that. Oh watèe ka keubiet-keubiet keuneuk jak buet, kana pengkhianat. Iteubiet su lam sagoe idéh Teungku, peue ipeugah lé awaknyan, itu statement yang dikeluarkan oleh Ketua DPRA itu mengganggu stabilitas Aceh. Ma keuh stabilitas? Dek na hasil Aceh jikelola Teungku. Ha, nyoe peugah bak droeneuh, di Krueng Sabe nyan ngon heli cok meuh beuh ipuwoe u Jakarta. Hana soe teupeu. Mai droeneuh Teungku, ikei sidumpu teupeu. Ngon helikopter icok meuh Teungku ipuwoe keudéh u Jakarta. Hinan hana soe teupeu Teungku. Mubak-bak ipuwoe meuh, ya Allah Tuhanku. Aneuk buah i Jokowi di Aceh Barat, kôb jai cok hasil tambang ipuwoe u Jakarta. Pakriban Aceh meunoe naseb Teungku. Ini maka jih lôn han kuteurimong. Apapun kondisinya, apapun konsekuensinya, sama-sama kita hadapi Teungku. Nyoe peluang besar. Peluang besar Aceh keuneuk jiwoe di lat. Siateuek yaitu melalui Bapak Mualem geuajukan kepada Bapak Prabowo, Bapak Prabowo geucok keutas geutekan geujok Bang Mualem geupuwoe keunoe, peuék bendera, merdeka! Pakon kupeugah nyoe Teungku, karena na kamera, meunyoe nyang kot kèe berarti nyang kot mandum. Maka ini kita tekankan kepada pemimpin. Droe-droeneuh nyang duek bak kursi pemimpin uroe nyoe, apakah di tingkat pusat, DPR RI ataupun DPRA, DPRK, lam masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, kalian bertanggung jawab terhadap kemaslahatan rakyat. Rakyat droeneuh uroe nyoe putra ineuk mita sapeue tan. Awak droeneuh duek teunang-teunang karena gaji kalian cair. Meunyoe buet droeneuh hana mewakili daripada rakyat, ingatlah, ék kutanggung jaweueb donya akhirat. Péng nyang neupajoh nyan hareuem, hareuem. Bèk neujak cok-cok gaji nyan. Droeneuh nyang jeuet keu teungku imum, hana daya peugah-peugah pengumuman mantong. Pengumuman malam nyoe na beuet, pengumuman malam nyoe na beuet. Han sép! Han mada. Watèe keuneuk beuet, keuneuk seumbahyang watèe, tapreh di teungku imum, teungku imum ka geujak keumawé teungku. Teungku imum! Ai, kèe, kon teungku imum nyoe, kon inoe, kon inoe. Teungku imum, pat droe i langèt keu sa. Sakét that. Adak meudeh droeneuh menjadi perwakilan. Nyoe apabila droeneuh jeuet keu tuha peuet, droeneuh jeuet keu tuha lapan, neupeurhatikan siat rakyat. Neutanyong bak masyarakat, peue mantong na rakyat lôn nyang deuk? Peue rumoh mantong na nyang hana breuh, hana mampu tagut? Neutanyong, ini kewajiban, ini tanggung jawab kalian sebagai pemimpin. Maka jih watèe keuneuk ék ukeue Teungku, lôn hireuen. Na tuha peuet, na tuha lapan, geutijeuet calon keudua kali droe geuduek. Seharusnya kalian itu berkaca. Neulôh droeneuh bak kaca. Seulama 5 thôn droeneuh jeuet keu tuha peuet, seulama 5 thôn droeneuh jeuet keu tuha lapan, kontribusi apa yang telah kalian cairkan untuk rakyat? Apabila tidak ada, maka dari jalur apa kalian untuk mencalonkan kedua kali? Hana jalur, geusé meutuwah, geusé. Nyang peureulèe keuneuk peuteupat dalam bab agama. Ikei bak pajoh péng awak nyoe iduek keunan mèt-mèt meunoe. Keuneuk tang singoh di hadapan Allah. Kon hana geutanyong, kon hana geusue. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan ditanya oleh Allah. Singoh geuhôi droeneuh. Phon geuhôi lé Pak Geuchik. Lé malaikat, "Pak Geuchik, ada barang gasoe Geuchik teutap yo, tiyo." Hei, nyoe jeuet neupeugah droeneuh, droeneuh na jabatan. Singoh hana peureulèe jabatan di hadap malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na pernah kaduek Geuchik kah?" "Na, malaikat." "Padum trép?" "Hai, saboh periode." "Kudeungoe-deungoe dua boh sang." Nyan neudeungoe, maksud jih meunoe, reuncana keuneuk ék dua boh periode, hai piléh lé kèe baroesa. Ka saboh, geutanyong lé malaikat, "Masa kah duek keu Geuchik nyang ipeutamong péng, yaitu péng koperasi merah putih nyan lam gampông, na kateurimong?" Nyan hanjeuet tajaweueb, ha, Teungku, hanjeuet tajaweueb. Karena apapun yang kita buat hari ini, lidah, mata, jaroe, gaki, semuanya akan diék saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Payah tajaweueb. Na itamong. Maka peukacau. Hai, maksud jih, hai, itu kon lôn sidroe, teungku imum na sidroe. Hei! Teutap geuhôi. Makanya kupeugah sabe ureueng syiek lôn, untuk péng koperasi merah putih nyan, hareuem itamong u Aceh, bèk neucok meutuwah, bèk neucok. Neubarosa kuteumeunak kèe sagoe timu sagoe barat, soe deungoe meusidroe pih. Meusidroe hana cok tindakan untuk menolak péng koperasi desa nyan, koperasi merah putih nyan, hana soe teugah meusidroe pih. Nyan barosa Teungku kan, lôn koneng aju keudeh lôn peugah, tolonglah. Nyan lagèe-lagèe di sekeliling kalian itu menteri-menteri yang tidak berguna, apalagi ini kan banyak sekali ya. Menteri-menteri uroe nyoe Teungku jai that dari geng-geng Solo. Mungkin kalian tahu siapa geng Solo kan? Kop jai awaknyan lé pasang lé geng Solo nyoe. Maka ilôn tiep malam kumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, Neubi, ya Allah, geng-geng Solo nyan neuubah beujeuet keu geng soto, ya Allah. Neubi, ya Allah. Pinah saboh-saboh, peugah Pak Prabowo, Pak, nyan bahaya, nyan pinah lé saboh-saboh. Geupeugah lé Pak Prabowo, soe lé bahaya that? Geupeugah Sri Mulyani nyang peutama. Oleh nyan, Budi Arie. Nyan Budi Arie nyan, nyang keuji, nyang keuji. Koperasi Merah Putih, nyang keuji. Geupeugah, ilôn i Aceh bèk neupeutamong, geupeugah. I Aceh bèk neupeutamong. Pinah keudéh laén. Kamoe i Aceh kon ureueng deuk. Lôn meu'ah, ayah, apa? Na pernah lôn jak bak salah sidroe kepala desa di Aceh. Lôn tanyong lé lôn, "Ayah, meuseu bèk neucok péng Koperasi Merah Putih nyan jeuet, ayah?" Geupeugah lé gobnyan, "Teungku, kamoe serba salah, Teungku. Serba salah bak posisi kamoe nyoe. Pat serba salah? Meunyoe kamoe hana meuteurimong péng Merah Putih nyan, berarti péng gampông han ibi lé." Oh. Berarti dana PBG nyan han ibi lé keu geutanyoe meunyoe memang tanyoe hana tacok péng Merah Putih. Oh, meunan ipeugah Teungku, teuh meunyoe han ibi lé péng gampông, masyarakat iteunak awak lôn cit. Kiban cara? Kukheun lé lôn bak salah sidroe keuchik nyan, ya. Meunoe bak keuchik. Kami tidak langsung menyalahkan kalian, kan? Tapi cobalah, neumeusapat ubena keuchik ci meuduek lé. Meunyoe memang han ibi lé dana gampông nyan, berarti kan mereka mau mengacaukan dana otsus Aceh. Tinggai tapulang bak Mualem sagai tapeugah. Nyang meukeusut Teungku peureulèe peugah, bagaimana hancurnya persaudaraan dan persatuan Aceh ngon gara-gara itamong péng gampông. Dek na reutak. Oh, takheun na itamong péng gampông uroe nyoe, alhamdulillah. Na, jeuet-jeuet itamong péng, itamong lé péng, peugöt lé lueng, itamong lom peugöt lueng, itamong lom peugöt lueng. Ikei dek, tapi sabe lueng ipeugöt-göt nyoe. Asai itamong péng, lueng. Antu jalan beton, lueng, jalan beton, lueng, jalan beton. Nyang hai kuteumike kèe, watèe ujeuen banjir, lueng masa boh nyan dum, tapi banjir. Nyang hai kuteumike cit kèe. Pak Teungku, idih. Idih. Jimeu tadakwah inoe, jih tapeugah inoe. Idih. Malah tengok kudakwah idih baru kutunyok keunoe. Nyan. Cobalah. Ilôn bahkan kupeugah bak Pak Geuchik kan, kumeunoe Pak Geuchik. Pak Geuchik nyoe ibi péng tiga teuk nyoe kan. Neucok ju neupeugöt rumoh fakir miskin mandum ju ka lheueh kai. Hai memang nyoe Teungku. Tapeugah fakir miskin ju ka lheueh kai. Awak droeneuh ka lheueh, ikei nyang kot ku keudeh. Kok carông bak caruh-caruh Teungku, nyang keunyoe beuôk silap, caruh, crap, cruk. Nyoe urosan na ibi lom, tapi kita nyoe ka gèt ka? Maka meunyoe hana tamusoh lagèe nyoe, ipike lé awak nyan ka gèt program. Hari ini na makanan gratis, Teungku. Ibi makanan gratis bak rumoh sikula. Ini tolonglah, kalian kepala-kepala sekolah, Dinas Pendidikan Aceh, tolong! Bergeraklah! Ubé-bé raya péng, tapi nyoe ka lheueh kusuarakan, Teungku, ka lheueh kusuarakan. Ka lheueh kutelepon keudeh u pusat, kupeugah, tolong neusidik. Jameun kon ateueh nama itamong bantuan, itamong melalui Aceh. Kan sabe kupeugah? Ideh Jakarta, satu KK sijuta ibi péng. Ideh Jakarta, icok ideh, saboh KK sijuta, péng sijuta nyan ipo rot Banda Aceh, trok Banda Aceh péng tinggai 500 teuk. Dari Banda Aceh ipo keunoe kabupaten, tinggai péng 250 teuk. Dari kabupaten ipo lam gampông tinggai péng 100 teuk, dari gampông itamong lom keudeh bak kepala dusun tinggai péng 50 teuk. Sijuta dari Jakarta, 50 inoe teumé rasa. Ikei hai kupike pancuri nyoe kok bisa udép sabe. Mangat that, leumak that atra gob. Hana iteupeue dahsyat. Icok atra hareuem, ipeuhab keu ma, ipeuhab keu peurumoh, ipeuhab keu aneuk keuh. Taubatlah kalian. Nyang atra gob, atra gob neupulang keudeh. Bèk leumak that atra hareuem. Neudong bak kaca sigoe-goe neu hi, hi mantong hi ureueng atawa ka hi bui. Sabab atra hareuem. Kebanyakan makan haram, jadilah binatang haram. Nauzubillah. Sakét that, Teungku, sakét that. Nyang baroesa ibi makanan gratis, Teungku. Ibi makanan gratis untuk siswa-siswa, kan? Tapi neukalon teuh, beuh, neukalon. Nyang ibi trép keu trép, trép keu trép, akan kita dapati makanan nanti na ulat di dalam. Enteuk neukalon, meunyoe kon Teungku neutampa keu sigoe. Ujong-ujong teutap meunan, karena péng icutit, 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 icutit. Jatah pajoh eungkôt paak, Teungku. Trok keunoe biléh teucroh ijok. Nyoe keuh nyoe bunoe sijuta dari ideh tinggai 50 ribèe. Nyang keuh nyoe. Ini sudah kita suarakan, neupreh. Cepat tanggap, ka lheueh kupeugah bak Pak Munawal beuh, Kajari Bireuen, ka lheueh kupeugah. Nyoe hanjeuet neubiarkan. Neukalon di mana mandatnya dana daripada makanan gratis. Siapa tukang pengelolaan? Kenapa siswa harus mendapati makanan nyang ka meuulat, makanan nyang ka basi daripada jumlah biaya dikeluarkan oleh pemerintah? Tolong ajukan. Drop. Apapun cerita Teungku, ilôn hanjeuet lé bansa lôn jak peugah meunoe-meunoe. Masalah barcode juga demikian. Untuk Aceh, ini harus ada nilai spesial dari Jakarta. Kenapa? Karena tanpa Aceh itu bukan siapa-siapa, Teungku. Itu bukan negara. Jadi, watèe lôn peugah lagèe nyan, banyak mereka tidak terima. Katanya, "Aceh ini kan bagian dari Indonesia." Lôn peugah, berdirinya Aceh jiôh that. Masa Nabi Nuh, Teungku, ka na Aceh. Nabi Nuh nyang ka na Aceh, Teungku. Artinya jiôh that Aceh nyoe ka na. Aceh disiapkan oleh Allah sebagai nanggroe Serambi Mekah. Hana payah nyan, kon nyan salah. Leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah.